Boy lam soglainai bubagrano risari phainai Unakoti district ni Bukuk Song sini Sri City ni kan phayak dawo bono lam sognai je ha tadi Tripura mo thani joto siklarong kothum lai joto ni se kotor khum ni mala bubagrano jeng tini kanai siklarong takuk suhel angkoi nai baskang phaidi Ronel takuk David noro ko joton bhaibeni jeng Tripura mo thani youth tongnai rok poritus Hal bakan sini. Glock